Vjerovatno ste svi već čuli za ovu vrstu muzike. Možda je to bilo na Instagramu, na TikToku, možda ste čak kucali na YouTube, ne bili je poslušali cijelu. Šta kad vam ja rekao da sam ja počeo taj trend? I to prije 12 godina. Prije 12 godina, tačnije augusta 6. 2011. godine, napravljen je kanal Hardy Vevo. Na njemu sam objavljivo svoje prve pjesme iz studija koji se zvao Konvert. Što baš Konvert? Otkud ja znam? Evo jedna od tih pjesama. Jel primjećujete nešto, a? A sad? Jele, i ja to isto mislim, a niko kredit da mi da. Hashtag OG trendova baje. Uglavnom, šta je Converse Studio radi? Prije svega, šta je to Converse Studio? Converse Studio je ideja mene i mog Jarana za muziku. Samo što tad nismo imali ni studio, ni kompjuter, ništa. Ali imali smo ime. Ime je bilo... E sad, šta je Converse Studio radio? Nađeš manje popularnu pjesmu, pošto to tad nije bilo toliko teško raditi. Malo te ne sam ukcaš, nađi me, izbaci ti 10.000 pjesama, ovaj pjeva. Ti nađeš pjesmu manje popularnu koja se tebi sviđa. Skiniješ tu pjesmu i pošto tad mi nismo pare imali ni za kompjuter, ni za studio, ni za mikrofon, ni za aplikacije, ništa. Pentium 4 je bio zvijer tad. Ko ima Pentium 4, druže, sa njim se ne možeš družiti, nešto se on neće s tobom družiti, ti što... Nego, halo, iz poštovanja on je bolan veličina gore, Fred ima Pentium 4, izvin bolan što te poznajem, razumiješ? Kod nas u Mahali je bio jedan čarim, on je imao Pentium 4. Kotaš mi kad igramo futbala treba nam jedan, nije aj zovu čerima, nemoj čerima zvati rani. Čerim ima Pentium 4. Nemoj čovjek u kvart merak. Znaš sad ono, ne izlaziš nikako, igra stalno igrica, neko te proziva što si ti na kompjuteru. Drug moj, tad, ako imaš Pentium 4, i ako si na kompjuteru, mi te bolam poštujemo, mi te razumijemo, mi znamo da mi imamo Pentium 4 i mi ne bi izašli iz kući. Nego nemamo pa šteš drugo da lopti igra. Pentium 4, brate, radi. Ako imaš Pentium 4, ko što je Čerim imao Pentium 4, bro, drug, bolam, halo, drag, nemoj nikad izaći iz kući, bolam, nemoj nikad, bolam. Svi se hoćemo s tobom društva, nemoj te nikad vidim. Jer te poštujem toliko da razumijem da ti je toliko dobro, da i ti igraj prijatno igrica. Pa ako si kad se sretni imaš te pitat, znaš, koliki ti je level? Pa ti mi reći koliki ti je level, znaš, pa ću ja kući reći, mama, ću ja Pentium 4, BUM! Što se ću napolja? Uglavnom sad se vrati, pošto mi nismo imali ni Pentium 4, ni mikrofon, ni aplikacije, ništa. Nađeš pjesmu, skineš pjesmu, ubaciš u neki demo od aplikacije, ti imaš 14 dana da napriš 10.000 pjesmu. Povećaš pitch correction do kraja, ubrzaš speed na 1, 2.5, 0.5, zavisi kako ti u glavi, znaš, okej. Ja bi ovo ubrzo, znači, gdje ću ubrza, nijam mikrofon, ja na mikrofon, ko ima mikrofon, Ceca ima mikrofon, nisam ja Ceca lijepi, ja Hardy Vevo, ja, kradeš pjesmu, staviš je, povećaš pitch correction i ubrzaš je, neki ne, nakon što napraviš pjesmu, napraviš, otvoriš Windows Movie Maker, jaran, dođe ti ugrađen, pa to je nama bilo kod blagoslovljeni što imamo Windows Movie, pjesma, Windows Movie Maker, odeš ustaš, poza ono ovo, amo druži, idemo spot, kakav je spot, ubaciš slike i slajdove, znaš, staviš ovo da se prebacuje slika na sliku, ali ima neki naš efekat, eksport, 680p, ne može više, pogledaš ovako, hajmo sad, youtube.com, uploadaš pjesmu, sjeniš ovako, nije ni tagova ništa, samo staviš pjesmu, napišeš deskripciju, Hardy, nedostaješ mi, 2011, dum, druga pjesma se pravi, treća pjesma, četvrta pjesma, peta pjesma, albume u danu izbacio, svaki dan 2 albuma, ha! Sad ćemo raditi reakciju na historiju bajeta. Dobrodošli na Hardy Vevo, znači opis kanala, šta je bilo miševi, add me on FB, Hardy net page, what the fuck is a net page, bro, go to the... Brisali su mi!
Jebem li vi majku, bri? Gledaj, druže, pjesama. Ne znaš što sam se usko naopakao sam lijep. Hardy, moja prva ljubav. Srbijan R&B 2011. Srbijan R&B. Donix, Živog klinca, cover. Cover, ukrovo mu pjesme ubrzo u pić. Zbog tebe uživo live. Žešla da uživo ima. Aha. Samo ti, ja i Viper. Nemate Srbijan R&B. Za Mimicu, 8 mjeseci. Prije 12 godina bio 8 mjeseci. Ura, vidi grafita što sam radio. Joj, i dalje ne pismo bio i tako. Nisi sama. Bio je, rade, guzi se. Tebi pripadam Feed Bronx i Stink. Ko su pa Bronx i Stink, jara? What the fuck? Trebaš mi opet za Mimicu. Ja i Diabolos novi. Ko je Diabolos? Romantiko, brate, ostavljaš. Ljubomorna, last, ljubomorna. Ukru, garant. Šta garant? 100% ukru, jarane. A gledaj što sam stavio, gledaj slike. Američka pita Stifler, onaj mlađi od treći dio 4 koji je posebna samo za jednu osobu koju voli najviše. Krećemo od uživo, ovo mora biti, znači, Burazeru, dim uživo. Gledaj kamere, lijepi, žik sad, premoćno. Pokidao si, brate, oriješ. Ovaj u pravu, greška. Pokopca od... Šta? Još samo da nije snimao Digitron. Buraz, šta hoš ja radi prije 12 godina Digitron, jedino što sam u životu imao. Dok sam drugu gledao, bila si u mojim očima. Od prevelike ljubavi, ostala je samo prazna postelja. I tamo gdje smo bili mi, tu je sada senka tvoja. Lagala bi sve zbog mene, ja lagao sam samog sebe da nisi ta. Ma nisi ta, Kaj tebe vredim, ti si jedina. Ma ti ti Lagala bi sve zbog mene, Zbog mene. ja lagao sam samog sebe da nisi ta. Ma nisi bre, Ja znam Šta? da ti si prava. Lep momak, šta sam uradio? Joj, ne smiješ tam više pustit, ajmo Živog klinca. 64 lajka. Iz prve ruke. Izgasio komentare, Garam je rekao izofirao. O, Buraz, nek sam napisao. 9000 pregleda. Smišio novim pjesama pregleda nek sad. Vrši stvar, brate. Evo kako priča ide, klinac bio je za primjer. Trenirao je fucu kapiten, sve sam kvalitet, ne, nisu ga zanimale sve te krimi priče, al ga stigli takvi dani da je stigo novo lice. Mali mi je imao izlaz briga, nikada dosta, pa bunilo ga pitanje što nije rođen bogat, zašto mama se muči, manja plata, više posla kući, čekaju računi, pritom ostao bez od. Budem počeo da sanja kako život glatko štima, kako bilo bi do jaja da šta poželi, ima svaki dan drugu cicu, da šeta, da priča, kako je na vrhu svetskih poznatih lica. Ima svoje gorile i da rade šta im kaže leđa, skupe mobile, vile, privatne plaže, brate svoj luksuz avion, jahtu takvu ko paviljon, da skupo oko vrata, musija ko lampion. I večera se pitam zašto dike jedne nosim, zašto najveći meritom kraja spava u lakosti, zašto nikoga nema kad na najdubljem sam dnu, zašto sreću kada zovem nikad nije tu. Da pomogne Kevi, nije znao kako da dođe do Kinte, uopšte nije lako, batalio je fudbal, uvuklo se baš ovako u još veće probleme. Znaš šta, ovo je zapravo dobro. Ovo dobro zvuči, ovako to pa... Nedostaješ samo ti, jav se, nemate za Mimicu. Šta je za Mimicu? Au, imam opis. Danas je 8 mjeseci, veze mene moje ljubavi. Da, pa sam odučio. Jebim ti familiju nepismenu, to si sam život nepismenu. Nešto je podarim, točka. Ova pesma je posvećena devojci koja je učinila moj život ljepšim, koja me naučila što znači riječ ljubav, sa kojom sam plakao i smijao se. Laži oca, nisi plakao, majke, jebim. Juj, da se mogu vratiti u prošlost. Vratio se u 2011. godinu, prebio sam sebe, to je zakačio se sam s tom mojom, pa znaš koliki je bivba. Bio mrtvo, neko bi umro, ja. Sa kojom planiram imat prekrasnu obitelj i budućnost. Volim te, jedina moja i znaj vječno tvoj, samo tvoj. Sebastian, što sam se prekrizio? Official fanpage 1894, šta? Postoji Facebook, jeboti kru! Estakfurla. Nova stvar, pošajte. Postoji Facebook. Tata, ko raste između besplatno i džaba? Sine, ti ideš besplatno u školu, ali džaba. Dečko od povjerenja. A lep momci, odsam lep momci, ja radim. Gledaj. Žiko Kera.
Ono, vidjeli Kira, druže, ova je za obuma, jel? Pa sam grbav. Ova je romantična, jaraj. Jedan tren samo da vidim osmijeh i idi, znači da sam pokušao živjeti. Žiko, bolan, ja sam grafik napisao. Ovo niste vidjeli. Ovo je samo za moju sreću, volim te. Danas je 8 mjeseci. Gledaj, bolan, nije jedita. Ovo ne ide na dobro. Želim da pokažem ti šta je ljubav koju osjećam. Da dokažem ti da ti si meni sve moj omiljen san. Da budeš pored mene svaku noć i dan. Da budeš u mom srcu zauvek. Želim da... Jesam se ovo usko... Sad kaj, ma jesam ovo majke to radio. Jel ovo njen profil na Facebooku? Ja sam došao, ovako je, uslikao se. Aha. budem sam. Želim da budeš pored mene svaki dan, greješ me rukama i ulećeš mi sam. Želim da te imam ti. Ne mogu, ovo me izranjavalo, majke. Tebi pripadam. Trebaš za mimicu opet. Joj, ove su mi najdraži. Aha. Dobro je. Čekaj, ovo sam ovo Rime napisao, ja joj sam ukrao, a ovo svega ova ljubav jača, još uvijek sam tvoj, još umirem za tebe. Još nema mira, noćima ne spavam, da li me voliš, ja to sve osjećam, volim te mama. Ova je uvjetnička, burat. Gledaj slike, volite. Prvi, drugi, treći od tog trena, nema kraja moje sreće. Od prvog pogleda znao sam da si ljubav prava koja bit će tu za mene, dan da shvatam da si mu me srcu pa... Ma ništa se nisam promijenio, ha? Trenutke koji čine pučati, tada shvatio sam šta je sveta ljubavi, bio si A jebu, te ne znam, me sramoteo me stid. Oprosti mi Hardy, ajdemo na Hardija. Ni bicikle, role i... Kako te volim, Somo, ko je ovo? Justi ti Sofija! Ej, bivša, nisam varo od sebe, ovo ne znam što je, pa ja rad! Skoro sam i Sofijom varo. Jedna like ekspozao me na YouTube. I prije 12 godina ona mene ekspozala. Alo. Sad čekaj samo komentar, zamisli sliki. Od doslovno me slika šalko. Bože, oprosti mi. Bože, oprosti mi. Što nisam dovoljno jak, sa sobom borim se. Umorne oči proklinju mrak. Koja je ovo pjesma? Da mi ovo povod dobro zvuči, samo da naš nisam nas jebao. Toliko borbe, toliko dna, tek pošto ustane, trči mi pak u zagrljaj. Bože, oprosti mi! Tako bih rado promenio sve, al suviše sam, čekam novi dan, suviše sam, hodam kroz sve. Šta, motherfucker? Dajem ti ove slabe ruke, spomenike nebrojenih greha. Joj! Svaki san, cigareta ruze, svaki dan umornoga tijela. Neka svanu neke nove zore, donesi mi život svih vremena. Već odluka da utiša more, volja tvoja mesto mojih želja. To sad treba moderno dodatke. Prosti mi, ošte ovo dobro. Što nisam dovoljno, joj. Sa sobom borim se. Šta, motherfucker? Umorne oči proklinju mrak. Bože, oprosti mi. Bože, oprosti mi. Tako bih rado promenio
sve. Ama sve! Sve se tjera po svome, želje planine lome, ja sam je za, ne mičem se. Ma ne! Oprosti mi. Bože! Toliko borbe, toliko nas. Ma da! Tek pošto ustane. Što? Reči mi par u zagrljaj. O Bože! Oprosti mi. Oprosti mi! Tako bih rado promenio sve. Ama baš sve! Ali suviše sam, čekam novi dan. Suviše sam, hodam kroz svijet. Šta? Dajem ti ove slabe ruke, spomenike, nebrojeni greka. Svaki san što ga retamo sve. Ok, ova je čak dobra. Lajko bi da me nije stid. Ovo je baš dobra zapravo. Zauvijek ti, Diabolo. Ko je Diabolo? Nije Diablo. Diabolo, frajer. Trebaš. A ovo sam puštao. Ovo je neka... Kako sam za tribu izbacio pjesama? Nis boje, ha! Amo ljubomora, last. Za njega, on je nekako u glavi, ko da ga zna. Daj telefona, lijepi, jarane, vuki. Uskoro si fresh sa Janom, vodno samo. Kaj? Jebim ti ja familiju, ne tebi nego ovom mladi ja, jebim ti majku. Hardi samo mimici. Koliko sam prije 12 godina imao godina? To je 15. Spot napravio skino američku pitu od svega, američku pitu. Karice tvoja, nije on za tebe. Samo da iskoristi, ne vjeruj ni vjerno. Svi su ti isti, nisi još dušom. Svoje srce si pratila, znaš da plešom, ali to si prihvatila. Bio sam sreća, jer vera si liješ. Čekiraš gdje si kreću, od mene kriješ. Račun u obnovo četiš, jer nemaš povjerenja. A moj dan se poslije krep, samo kenja. Nije ne u temu, ne bi da te obsujem. A ti stvari što pričaš, neću da čuna ljubomora. Znači uvijek se pravda. Kad vezi sreći se nemoj nadat. Ljubomora. Znači uvijek se pravda. Toj vezi sreći se nemoj nadat. Ljubomora, ljubomora, najgora. Ljubomora, najgora, je fora. Ja jedno, ti drugo. Pokušavam nežno i mratiš mi drugo. Ja dobri pesama, imao sam ja ukusam pa ti pričaš doš lijepi. Posebna. Joj, samo za jednu osobu koju voli najviše. Da, neka druga treba, nije, znam. Ova pjesma je samo za moju bijedu. 9 mjeseci, brate. Ovo je zapisano u Zvijezdama jebota. Ova pjesma je za bijedu, zarez. 9 mjeseci, brate, zarez. Jesam nepismen, jeboma. Tad neka sam i školu izbacio. Ovo je zapisano u Zvijezdama jebote. Pjesma je posveđena mojoj sudbi. Mojoj bijedu, mojoj ljubavi jednom. Kome se ne sviđa, ja mislim da se to piše odvojeno, jer sam nisam nepismen. Što sam svaku drugu slovo pisao, rađeno je iz srca. Što lažiš? Volim te mala moja najviše, Mipce zovih ti ja, volim te. Pjesmu večno tvoj Sebastian. Sam se... Ovo je samo za moju... Znaš šta je moj? Ovo je samo za... Edi pičku, mat. Ovo je... Niješ ti pročitati, ali niješ mi za mjeta! Žiku mi ormana starog, ovaj sam polupio, nešto mi tako bilo. Dodiri nebo sada sa mnom, tebi sreću da dam. I svaki dan sa tobom proveden je poseban. Dodiri nebo sada sa mnom, tebi sreću da dam. Mala znaj da znam, ti si posebna. Dodiri nebo sada sa mnom, tebi sreću dam. Upoznao sam tebe, shvatio. Shut the fuck off. Shut the fuck off. Žiko me majke, joj ne smije puštat, pa samo hoću da mi slike. Almina, shut the fuck off. Shut the fuck up, my nigga, balet. A lijep dečko, samo Žiko mi ribarski hlač. Ovo se naziva ribarski hlač, nisu ovo za ribe hlača, a ako ćeš ići u ribe oviješ obući. No, još. Jaba, vidi ovo, pa vidi trendam, gledaj kad sam ja lakirao nokti. To nek prošle godine jele ušao modu, a vaši reperi nokti, prije 12 godina ja bola lakirao nokti, jeba ja vidio. Poseban, dodiri nebo sada sa mnom, tebi sreću da dam. Mala znaj da znam, ti si posebna. Dodiri nebo
on sada sa mnom, tebi sreću da dam. Imam osjećaj da na nekim pjesmama nisam ni mijenio ni onaj naslov, sam ukruo sve. Moj lijepi, da znao da šima drvo na glavi, ne markerom se šaru. Objasnio. Gledaj bola, kad sam ja bola nije hlače spuštene nosio, kad smo već kod to. Prije 12 godina kad to postalo popularno, a? 2015, 16, aha. Vidi bola, kad je momak ba nosio spuštene hlače da se razumio. I šta bi dao, meni nije bitno kuda, samo reci gdje bi te... Au, baš sam pustio. Da sad pogledamo, pa ćemo ići na fitove, da pogledamo preglede 3000, 9000, 1000, 700, 800, 900, 400, 300, 1000, 500, 300, 400, 300, 200, ova me izgleda 300, 100, ova me zapravo ostavljaš me, ko će tu? 200, 300, 300, 200, 500, 400, 1000, 700. Sad čujemo u volime. Ponekad razmišljam o nama, mi mogli smo da uspemo. Ovo pretpostavljam da je Dje moja slika, to ja pjevam, Dje njegovo pjeva. Zgledaj mi glasa lijepo. Zašto mi suze teku sada? Zašto mi nismo zajedno? Šta? Ostao sam sam, a to boli me, ne mogu da ne volim te. Kad mi značiš da se ljubavi, moje srce samo tebi pripada. Ali sećaš se šta smo bili mi. Šta drugo rado čeka, Živku me ta Živku. Ovdje sam se počeo, ovdje sam ono znaš, samo bube. Nekad preskoči, ali pamtiš naše uspomene. Ja pamtiš uspomene! Ili sam boravljaš sve. Šta? Malena, ti dobro znaš da te volim. O! Bez tebe, Bez tebe, nigga! svaki dan sve više volim. Šta? Kraj pjesmi. Gledaj sad, znači, fitova. Ja i Viper, 500 pregleda. Često ja, Lexi Viper, 1000 ja i Viper, 2000, ja i Viper 900, ja i Viper 800, ja i Viper 800 i to je to. Idemo sa najbolja 2011. Dead Enigmas. Mrtve Enigmas. Viper Free Hardy. Najbolja 2011. Gledaj, Viper Free Hardy, Viper i Hardy. Neko kome pjesam objašnjava moj komentar najbolja. Glasom ko pilića preko tog autotune baš. Moj lijepi, ovo nije autotune, ovo je samo pitko riti do kraja. Da čujemo. Ova obećava, ja rado. Obećava cringe feeling. Ili ti ja rado se raboti. Sunce! Suncika! Oh my god, jas. I kad nisi tu kad da si pored mene. Kao možda. Kao, ovdje kad da si nusom ne piše. On je prosto ovako. Ima sunce na glavu, sam ofu. Ovdje je sunce, ovdje. Ima sunce na glavu. Ja dođe ovako kako je, znaš. Ajde. I sada znam da sve to je prošlo, nema nas više iz oka, teku mi kiše, kada sjetim se svega, kada Titanic sad. bili smo jedno, znaš da trebam te A ko pjeva, koji sad dio, kontaš? Niko je ne pjeva. čujem, Ja! je u hladnim noćima. I dalje jedina si, od svih tih najbolja si, na srcu rana stoji od kada gdje. I nema onih noći, da li ćeš i kad noći, da oprostiš mi, ja i da drugo volim te. Ona moja, otišla si s njima, ja skoro da dajem svima nas, da li pomisliš i ti? I ti! Izgubljen, čekam te jer volim te kao pre. Kao pre! Ajde reci sad, kako je bez nas, Bez nas! pomisliš na sve, ono naše što smo nekad imali, ali te nekada povuku uspomene.
Znam koji sam je ovaj sna 100%. Ne znam koji ovdje, znam vam ovo 100%. Da li srećam se kraj njega, sjeti se svega tvoje oči kao nemirno more. Trebali mi, nemate, progoni me sjećanje i sada kao nekada odlazim na ta mesta gdje smo nekad bili mi. Kada meni sve si bila ti, dosta ispisana našim momentima, a sada tugom imali, nade da se vrati sve, ja dobro znam da i dalje volite. Kada si s njim, moje srce se lomi, za tvoju ljubav se bori. I dalje jedina si, od svih ti najbolja si. Rana stoji od kada nema te i nema onih Sve su gledali. Ja su makar, ti stolcu. Oh my god, stanaj sam stavio. Nikad hvala nisam pogledao, sam očigledno čuo da je ljubav i pa sam rekao. Yes. Aha, šta je ovo? Konvers, tu ima još jedan kanal. Snimanje po dogovoru. Konvers studio, brate, dragi, za ovaj nisam ne znam. Šako polumenta, no. Ja lijepi, Šako snimao kod vas, koji je kod vas snimao kod nas, Šako, Bog te stvorio, šta je ovo, boleba, iz pjesme? Ajmo, došao je kraj, imamo i tu spot. Još šta, idemo na još jednu moju neku... Da ne bu glupi pitanja kao NP. Ko peva ono ovako? Viper pjeva refren, prvi dio i refren ponovo, onda Hardy pjeva drugi dio i opet onda ostatak, Viper to je to. Jedno Miljana slušam po cijeli dan predao psuje. Baš. Hvala Damire Ljuca. Respekt za tebe, dečko. Sad se sam znaju lijepo. Sjeti me se ti! Nemam bolje se rekao! Nismo pa! Nekada davno pucala su naše srca, danas moje se seća i od tuge lako puca. Kad bi vidjeli se opet ne bi izdržalo tada, rekao sam da te volim, ti si pobegla bez traga. Draga, zašto nam nisi dala priliku još jednu, zašto si otišla da priznaš, bilo bi u redu. Sada se stidiš kad na ulici me... Znaš šta, postoji ove pjesme, vjerojatno neke postoje, možda su neke obrisali, ono jedino način da čuješ tu pjesmu je kroz mene, ja. Vidiš, a znaš da ti upašta mi nije, a! Krivim za sve dane koje provodim u tuzi, za sve noći. Dimo, gdje sam ja? I nisam kao se vratila, mora da boli da pijem u ulici. Ponekad seti me seti, ljubav nije bila mala stvar. Ni da ga nismo više par, ni da ga nismo više par. Mora da boli da bi stao da li voliš, kad raskide strašan i ne znaš da preboliš. Lubio sam slatko, da bi dugo me pamtila, da bi ipak kako odeš opet meni se vratila. Voleo sam tako da se očima čudiš, ako ikad draga odeš za mnom ti da poludiš. Ali nisam znao tada da je tvoje srce kamen i nisam htio sebi da priznam najneće rane. Ti sve si drugom dala da te nije ni zaslužio, ja drugo želim po ljubci. Dosta je najbolja kroz moje ocjene, nisam slušao sve očigledno, a najbolja je Oprosti mi, evo ga. Definitivno, ima zvuk, ima sve, da ono kažeš ok. Čekaj, čućemo njih sama i... Joj, Dead Extreme Kid. What the fuck did it even mean, nigga, stop up, kid! A gledajte, what the fuck sretim došla na telefon, respekt, žik telefona, bro, ako ga možeš držati? Zima stigla je, Šta je ovo? prve pahulje, Šta? ja tražim Tvoj pogled, da me ugreje, nema tebe sad, ma nema te, nema li se nam, ma nikada, ljubav je mesa, ma gdje je sad, došao je kraj, došao je kraj, šta? kada se treba ti srce uvek. Jebijem ti mati, eto. Hardy, MySpace, nigga! Jel pusti ovo? Fuck. Ali lijep. Samo tebe svake noći budim se, Oh! si pored mene, a i dalje Volim te! Da li ti želiš mene, molim se da ljube te i da ti kažem Šta? Fire motherfucker! You know that shit, nigga! We do that shit like nobody else did! Why, nigga? Fuck your mama! Ti znaš sve o meni, ti znaš moje Ah! mene, ti znaš.
autotune ima na pjesmu, će gledaj ja dodao pičiću zvuk. Moje dobre i loše strane, Sve! znaš malena da ja tebe poznajem, znam da Poznaj me je! baš i da ti nedostaje. Mnogo, mnogo! Ove noći kada legneš sama, Sama! sjetiš se na kratko bar onih dana. Naših dana! Smo dva bića, telo je jedno, Ajde! jednom poželi se zauvek zajedno. Ljubavi moja, ja znam kako dišeš i znam Koji je sad koji ovdje? da se napati se ne reci da je kraj. Samo tebe svake Konta nas sam prvi. Ko je ovo? Ko je ovo Bog te stvorio? A da, lijepi, ko je ovo? Očigledno ovaj momak ovako pjeva. Pošto grešim ja, tebi dao srce, ali nisam Ko su ovi ljudi? Evo ja! I dalje tebe sanjam, i dalje boli me glava kada pomislim na nas i da ostao sam sam. Dobro znam da znaš da ti si jedina i prava koju budem sanjam, koja nije sanjam java mala. Nisam prestao da volim, nije prestalo da boli, srce pate za to moje. Bolje razmisli o svemu, znam da naći ćemo temu, sorry. Lede si mi vidi, ja nisam jedno konja si u mom srcu, samo tebe volim. Joj, kakva je ono slika je pijeti favelju mladu. Ko ovog smo momka izgleda natjerao da bude zdao, prebili ga druži, ko ovo je. Moraš pjevat tu! Fuck! Hardy Vevo X. Lažiš da me na Twitteru. I'm like Jeff Hardy's son. We are good friends, he's my brother, my legend. Znaš ko je Jeff Hardy? Jeff Hardy. Buraz, on je catcher. Ja sam sino Jeff Hardy, a vi smo dobri radi. Eto, kao što vidite, ja sam započeo taj trend da se kvari muzika i da se predstavlja ako vaša. U zaključku, hoću hashtag, ba svaki put kad neko objavi nešto, hoću hashtag OG trend baje. Uglavnom možete pogledati ove pjesmi prešati ako iko želi rad nekog razloga. Šta znam, evo ova je dobra, oprosti mi, respekt, ne znam ko pjeva, ako se ko sjeti nek mi pošalje. I također ako želite da vidite kad sam ja prvi put snimao gaming, koliko sam da vidite sam ja prvi na Balkanu snimao gaming i vlogove, ostavite like, subscribe. Gaming imam kad sam snimao, imam vlogove kad sam snimao. Toliko sam OG. Za neki koji ne znate, ja sam treći youtuber sa Balkana, znači prvi je bio Gastos, Vista i onda sam bio ja. Ima sve, imam dokaze, ja sam treći, samo što sam ja odustavio malo druga ono. Uglavnom, ostavite like, share, subscribe i poštovanje, ništa manje. Ostavite vi meni jer sam ja dao vama, a za kraj, evo ga.